uphethe kuzo njengoba benibeka unkosi ugcina ulwazi uphethe endawuni apha ingakumbi kwesisithile sikaThonyane iPrezani njengenkosi yamaVundle ngowuphi umhlaba kuva kakuhle mntanenkosi ithe emveni kwe-200 years sihleli ezantsi kwentaba eDrakensberg sisikelwe ngabathembu indawo yokuhlala saphasana ke abanye botshona kwela lizwe kuthiwa yiTranskei ngoko earlier than that abanye baphuma botshona eMakaba abanye bephuma besa bongena eTransvaal abanye bephuma sa bongena eZambia naseZimbabwe sabe ke ngoku kuthe xaka kuthe sabo sokosenbeke besuka bona ke kwesinye isinqeke andizungena kuwo sathi ke ngoku emveni kwe-476 years zafika amadoda amakhulu andibonisa umbono uba mandiphakame ndivuse itoni kakhokho. Nasi isizathu ubhutisani umkhulu wethu oze ngesinqeni sekhoyisana kange akwazi ukuhlala etronini ukhokho uSigidi wePeni uthe xa ezawumbeka etronini kwakhala umama kaMfukeni nomama kaVundle bathi soze umntana kaNoxakancu ahlale kwitroni yabaFukenge. Wakhalala ke ubhutisani ehamba nonina namabutho akhe banyuka kwezaa ntaba kangangoba namhlanje ikhona intsomi ethi amaVundle ahamba namakhoyisana balandela ezaa zinto zazibhala ngamakhoyisana entabeni. Ayinjalongo aphuma ubhutisani kange belikhoyisana usuka kwisinqe sikakhokho uSigidi wesibini asuke ke esiza ke ngesibeleko somfazi wekhoyisana. Sibe napho ke sabe ndibuzwe ukubana ndibelele ntoni na nantsiya itroni yamaVundle ishiye ise ngukhokho uSigidi wesibini. Ndabonisa iziganeko ezehlukileyo kwanyanzeleka ndithathe ilonga. Yafumaneka ubana ndikwindlu kaKhetshe ndinyanzelekile ndiphakame ndidibanise onke amaVundle. Mntanenkosi, manisela amanzi. Camagu ke tata nkosi kakhulu kumkani. Bendinombuzo ke bendiwubuzile kumkani, andiyazi loba kumkani ukuba ngaba siye asavana na umbuzo ukuba ngaba kweli icala ke ngoku zeziphi indawo apho zikhokhelwa ngamaVundle njengoko benibeka inkosi. Ndithetha kweli cala ke lalapha eMpuma Koloni ingakumbi apha kwisithili esi iPrezani ngoba kaloku kwinyanga ephelileyo besibeka unkosi ugcina ulwazi kusithiwa yikumkani yamaVundle ebebekwa uba ngaba abe kanti ukhokhela eziphi indawo. Ngowuphi umhlaba wamaVundle kweli cala kumkani wam? Mandiphinde ndiyolule mntanekazi. Unkosi ugcina ulwazi uliphakathi phantsi ko-Paramount Chief Zwe Livumile Osendwe. Esendwe njena akukuthwanga mihlaba yezikumkani neenkosi ezabekwa mandulo. Kwaye ke asizukwazi ukubana siyondlale into yabo iza ngathi sinegxeke okanye ke isithuko. Kodwa ke babekwa ngoko baxuthelwa ke ubukhosi kwakungena oorhulumente be-apartheid kwathi kwangena naba benkululeko aba baphetheyo namhlanje. AmaVundle ayaziqokelela afike ke ngoku badibanise abantu abazawufuna amaVundle ze kukwazi uku-identifaywa imihlaba eyaqhagwayo
kubo yaxuthwa kubo. Mntana enkosi. Nkosi kumkani mizuzu ngamashumi mabini ananye phambi koba sitsho sithi intsimbi yethoba usandovulela ithotholo lakho masitsho sithi wamkelekile enkqubeni kolu usuku lwanamhlanje siyaxavatha mphulaphuli sihleli ngomxholo yazi ke rhoqo ngolwezine siye sibe kanti sikhangela izinto ezenzekayo apha ebukhosini sikunye naye pha kumkani yamaVundle nabafukeng kumkani uza nokuhle sizama uqonda kananjalo ngomnombo wamaVundle njengoko besele sivile ukuba ngaba amaVundle aye abe kanti abeka Nkosi ugcina ulwazi njengekumkani cebe njengenkosi yesizwe samaVundle. Besifuna ke sibe kanti siyakhangela kolu suku lanamhlanje umnombo wabo nobukhosi babo bangaba buvela koliphi na icala. Uyasicacisela ke kumkani yam kweliya icala. Andiyazi ke uNkosi pha uThandisizwe ukuba ngaba una indlela angasuke anibambe pha emnxebeni kwa-0738491740 kungenjalo 0725145381 kanye shiya ushicilelo nawe ke mphulaphula evukani community radio siya kumema ube kanti uyeza nawe uzeno lwakho uluvo kulo umcimbi siwuphetheyo kungenjalo ukuba ngaba unawo lo mbuzo unqwenela ukuwubuza apha kukumkani ukhona ngokuqinisekileyo uyawube nako ukuphendulana nawe kulonto unomdla wokuyiqonda. Sikhona ke kwela khasi likaFacebook amasiko nezithethe Vukani Community Radio Station ukhona ekhaya. Kumkani ndiyafuna ukuba ngaba sibe kanti siyabuya ngoba ndiyayiqonda ukuba ngaba lento inako ukuthethisa ukuze ndibe kanti nam ndiyakukrweca uba ngaba uze emoyeni ngoba nam bendirhwecwa zezinye iinkosi apha ecaleni ukuba ngaba siyafuna uba ngaba amaVundle ke eze emoyeni ngoba sivile ukuba ngaba aye abe kanti ayagcoba okanye ayaphehlelela inkosi nto leyo ndiyaqonda uba ngaba iye yabe kanti yenza ixhala kwizizwe ezizaziyo uba ngaba ziphethe kwesi isithili okanye kulo umhlaba. Ndiyafuna sithi sohlukana apha ube kanti uyibeke phecelezi yacaca ukuba ngaba ngoba babekhona abantu babekhona ngela xesha wayesenzeka yonke le nto ukuba ngaba oyena mhlaba wamaVundle njengoko utshilo kum wathi anizange uxutha mihlaba kungazange kuphazanyiswa abantu abaphetheyo waphinda wandixelela ukuba ngaba nangona baxuthwa amaVundle umhlaba sazi ingabathembu abaphetheyo ingabo inkosi zesithili usitsho ke uba ngaba amaVundle afikela phantsi kwabathembu basikelwa indawo ezithile niphethe ke ngoku izizwe zenu kambe abantu abayawulilela kuni ngabe iphindawo khona ukuze umuntu azazi uba ngaba ndiphantsi kwesizwe mna ngoku samaVundle ningamaVundle niphethe abaphi abantu esiphi isizwe kumkani yam ndiyaphinda ndayibuza le nto. Mama ngiphendule le iphamba ngiphendule kuphela. Unkosi ugcina ulwazi akayokumkani. Uyinkosi. Unkosi ugcina ulwazi phansi kwephambo chief enguzwe livumile. Eyi-principal chief yena. Okay. Nansi ke imeko ndime kwelasevelcom. Kulo lonke leMzantsi Afrika siqokelele onke amaVundle indlu kaVundle njengoba bendicacisile indlu eya ngale ntetho iqhelekileyo enkulu ngubhutisani umkhulu wethu phantsi kwesinqe sikankosi usigidi kwesibini kodwa ke waqalala xa engenawubekwa etronini yobukhosi ngukhokho inkosi usigidi wesibini nonina namabutho akhe. Kwaze akwabikho mntu etronini yamaVundle 476 years okhokho eswelekile. Ngo-2011 phutha koko abakhulu bethetha nam ndivuthwa ebuchongweni ndibonisa. Ndibe lapho for 13 years. Emveni koko sabe ke ngoku kunyanzeleka uba masibone uba bonke ubukhosi bendlu emnyama yakwaKhushe seyingengawo amaVundle odwa bunyanzelekile buphakame zonke iintlanga
zikhona phantsi kwento kuthiwa yi-United Indigenous Royal African Kingdom kunye ne-federation yawo. All right. Sibhizi ke ngoku Yes, kumkani yam ungaqhuba. sibhizi mntanikosi kule mihlaba yakuthwayo nentomi ibithetha icontralesa phezolo yokubana iinkosi ezikhoyo eSouth Africa zilishumi cha. Ayiyo nyaniso ke leyo, ikude kunenyaniso. Okay. Okay, kumkani yam. Kodwa ke Okay, qhuba. Yes, ungaqhuba that. mntanenkosi, abantu baye baxutha amalungelo emveli apho baziphile khona, bathe kuyo yonke indawo. Khona ngoku sikhala nge-rural ne-urban areas, abahlala ezidolophini, abahlala ezilalini nasemaplasini. Abo bantu aba badisallocatewe iindawo abazalelwa kuzo. Izibanga uba ke ngoku ooSwanepoel nooKukemur babe nobunganga phezu kwabo, bacutha konke kwaye kwathathwa iinkosi zabulawa kabuhlungu. Mandisela amanzi. Sela amanzi kumkani, imizuzu ngumkhono phambi koba sitsho sithi yintsimbi yethoba. Mphulaphuli, nawe ke ndiyakuvulela le ngxoxo ingabiyo yam kwakunye nokumkani kweli icala, kumkani wamaVundle. 073 849 1740 sibambe emnxebeni. Kungenjalo ungasifumana emnxebeni kwakwa-072 514 5381. hlabela ingene ke napha kuWhatsApp usishele nje ushicilelo lwakho 073 849 1740. Sikhona ke nakwela khasi likaFacebook Amasiko Nezithethe, khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Lo sinaye emnxebeni ngukumkani uZanokuhle, kumkani yamaVundle kwakunye nabaFukeng, apho khona sizama ukulanda intsusa nentsingiselo nomnombo wabo apha ebukhosini, uba ngaba ubukhosi obu bubufumana njani na. And kumkani uZanokuhle, ndiyafuna ke uqonda ukuba ngaba ingabe ithini ke ngoku umcimbi, ngoba kaloku iinkosi ngakumbi kweli xesha ziye kanti zibe ziyaziwa ngurhulumente eburhulumenteni. Ingaba nani? Okay, mandiqale ngapha emnxebeni ndizobuya ndibe kanti ndiyawubuza lo umbuzo. Camakho ekhaya. Camakho tata. Ungena deep ngamyeke simchame ngokwethu kumkani. Okay. Nkosi tata. Ndizawubuza kanye lo mbuzo uba bakhona na kolu luhlu phansi korhulumente iyabazi. Okwesibini, laa mhlaba babefikele kuwo babewunikwe ngabathembu, amsho umhlaba wabo nokuqala kulaa ndawo loba bevunikiwe apha ebathethi nabanawo umhlaba ndiqonda. Ngoba ndiyamvuya mbuza kakayiphendula ndaba. Bendifuna athi naphaa sithi tena uthi ke ngokumhlaba wakho ngobani. Alright, ikuveni. Nomajoba becofa. Nkosi tatam, siyabulela kakhulu. Right, Chopha Mphulaphula. Kumkani yam bendizawubuza kanye kuloo ndawo ukuba ngaba kolwa luhlu ingakumbi lwekumkani neenkosi ezikhoyo apha kuMzantsi Afrika uphela eburhulumenteni, ingabe ndizame igama lesiXhosa endizoyibeka ngalo, kodwa ke ngolu hlobo naye uMphulaphula sele ibuza ngayo, ndiyafuna ke ube kanti uyangenelela kulo umcimbi ukuba ngaba umvile uMphulaphula lo sisu kombamba ngomnxeba. Mntanakazi, uyarharhaza kakhulu, kodwa ke ndizawuzama uphendula uba le ndicinga uba uyayibuza. Okay. Okokuqala, urhulumente okhoyo ophetheyo onelungelo lokuphatha uMzantsi Afrika ungulo rhulumente ukhoyo womzabalazo owagqiba ngaloo nto xa kwakuthethwa into zomhlaba wakokhokho kwiCODESA
awusuka apho kwiCodesa ukuntshulumela nokumiswa kokubusa ngabantu kwanyanzeleka ubana mabazimisele ezabo iinkosi zothina singazithathi ngeenkosi. Kwanyanzeleka ubana maku-appointwe kwenze i-union yeenkosi ekuthiwa yiContralesa. Masize kumcimbi wokwaziwa ngurhulumente. Okokuqala, likhaya elirejistarishiweyo njengekhaya labantu baMaVundle nabaFukeng. Saphinda ke sagqitha senza into yobana masibe nabo uburhulumente bethu beenkosi, i-federation. Apha eMaVundleni nakwifederation nakwipalamente yabo asinanto kwenza norhulumente we-cooperative okanye cooperative. Ucooperative sisizathu sokubana makubekho indawo yoshishinwa, yadiklerwa njalo ngamaBritani. So asinako uba yinxalenye yakhe kuba ke kusebenza ingcinezelo nokuxutha imihlaba yookhokho. Uba uthetha ngento yomhlaba ookhokho makubhebhetha komhlolozi. Senamanzi. Kamakho, enkosi kakhulu kumkani. Masive kweli cala lasemnxebeni, ingakumbi ke phaa kuWhatsApp umphulaphula ungena esithini nayo 10 qwabajisele soyivala ngoku. Camagu. Bawumdlana. Beke sayiva ke ngexesha ubuthetha kwezi veki zedluleyo nale nkosi ibibekwa kwelo cala ke laseKomani. Into endizibuza yona okanye ndifuna khe ndive apha ke kukumkani lo uthetha naye, thina sivelele sisazi umnombo kaSebe kwilicala laseCeskei ngoko. eTranskei yayinguMathanzima. Babephi bona ke ngelo xesha ngoku kungona bavelayo ngoku? Enkosi Ngqongo ngumdlane lo apha kumhlaba ucofa umvaba eQamata. Nkosi kakhulu, Nkosi baMdlane, siyabulela. 10 mphulaphuli siyayiqwela, siyayiqukumbela ukwenjenje kwakunye nekumkani yam kweli icala, kumkani yamaVundle. Ya siyayiqwela kumkani. Nanku uba uMdlane kweli cala lengena esithi bakhula kambe ke phantsi kokuba ngaba izikumkani ezikhoyo Transkei neCeskei ngoSebe kwakunye noMathanzima. Uyabuza ke kuba ngaba naniphi ke ngelo thuba nina? Make ndingene mntana enkosi. Inoba inkosi okanye ubatata lusanda uthetha umtsha asebobini. Okokuqala, akukho mntu angayaziyo into yoba ii-TVB states, Transkei, Bophuthatswana, Venda, kaShide Tshona naseLimpopo koVenda zizinto ezenziwa ngamadlagusha e-apartheid. Kwabekwa ke ezo zinto, andizusebenzisa igama elithena mgogwana ke make, kwabekwa abantu abazawubambela, bebambela urhulumente we-apartheid. Sasidla amazimba. Inoba utata yena mntu akayazi loo nto. Sasidla amazimba. Nokuphelela kwabo emveni kweevoti banikezela uba kuthathe over ii-politicians. Yayisebhetere koba uSebe noba uKD kuba babe nobukhosi. Okay. So emveni kwabo kwanikwa ii-politicians, kodwa umhlaba uthathwe kookhokho, not kwii-politicians. Kamakho. Alright, masiphinde sive kwelinye icala. Mandisela ma. Alright, masive umphulaphula ungena esithini ngapha. Bhota Mngqongo, Bhota tata. bhota Ntsundu. Bhota tata. Entsundu make ndihlomle nam ngapha kulo mxholo uvela nawo nomhlekazi lowo.
uyabona wena Ntsundu, hey iyandihlekisa into eyenzekayo apha eSouth Africa. Ngoba ngoku uyamva noba lo uhleli naye apha estudio uthi ukhontralesa ngapha uthetha inyani engekhoyo xa ethi inkosi apha eMzantsi Afrika zilunani elithile. Kuyaphikiswana njengesizwe singumZantsi Afrika ke siphule ke ngeAfrika sithethe njengeSouth Africa. Ngoba kaloku ngoku ndifumanisa kuliwa ngaso esi sizwe babeke abantu bonke babala nayo ukusuka phaa ke kubaThembu ukuza kuzo zonke zezi nkosi zonke ezi zizwe zikaKhuse zilapha eMzantsi Afrika. Xa zinoyilanda imvelaphi yazo ezi zizwe zisuke emantla eAfrika phaa phezulu eAfrika zonke izizwe zonke nezizwe zikaZulu mandithi phantse zonke izizwe zintsundu zilapha eMzantsi Afrika zisuke emantla eAfrika zazisihla zihambe zisilwa imfazwe zifike zibethe izizwe ezingadibene nazo endleleni ngogonyamelo zizithathe zizifake phantsi kwazo zize uba zide zizoma kapha emazantsi eAfrika apha eSouth Africa zona original zisuka emantla eAfrika phaa kula mazwe aphezulu eAfrika. Kaba ke ngoku xa unojonga apha eZimbabwe ke ilapha emazantsi eAfrika nayo uyabafumana kakhulu abaThembu phaa babe bonke besuka emantla batsha apha eSouth Africa. Abantu bebelapha kule South Africa abazinzalelwane zalapha abangaveli ndawo ngabathwa mntana enkosi xa sithetha nje iinyaniso eziphantsi bahambe bayokulanda imvelaphi nentsukaphi yabo kookhokho babo nakumathala ezi zizwe zilwisana ngobukhosi kwelizwe. Bona abantu balapha kwelizwe ngabathwa kwaze ukungenela abantu kwakusithiwa ngamakhoyikhoyi ababala lubulawu. Zehla ke nezinye izizwe ezi ke zintsundu zisuke zihambe zisilwe imfazwe zisuke emantla zazolendisa kapha emazantsi. Hence ke ngoku zifike zanikana ubukhosi apha kwathiwa kwindawo ethile kuphethe unkosi ubanzi zanikana ubukumkani yonke loo nto zibe zisuka emantla. Qha ke iyandixaka ngoku yile nto iqhubekayo nangoku xa uyijonga wena xa kuthethwa ngeAfrika iAfrika kubantu abantsundu yiSouth Africa. Njengoba ke nemibutho yopolitiko ephetheyo ngoku usubona uba xa kuthethwa ngeAfrika uba makuvulwe neebhoda iAfrika yiSouth Africa le makuvulwe uba kungenwe eSouth Africa. Kodwa xa uya kwamanye amazwe phaa komaNigeria nakoma-Algeria phezulu apho isizwe sikantu sisuka khona eli gama lithi ntu sisuka phaa emantla uyawufika iibhoda zivalwe phaa kodwa ubone uba iAfrika kulapha eSouth Africa. Mandehle mhlekazi. Tata, alright, sele imithathu imizuzu ixesha libalekile masibambe nje okugqibela bethu limkile ixesha benthiya abaphulaphula mabangene sisaqala inkqubo limkile ngoku kumele sihambile. Mhlekazi ndiyakhala ibe buncinci msasazi unkosi uThandisizwe lona eGwatyu. Ixesha lakho lincinci kodwa ke mandibe kule ndawo ithi ibindim beze nale nto bendiba uya kundidibanise nezi nkosi kodwa ke akunamsebenzi. Eyona nto mandiyichaze inye, hayi asinabaphikisa xa bethetha bemele isiduko sabo beme phantsi kwemihlaba yeenkosi ebezinemihlaba. Bona baveza isiduko sabo abavezi bukhosi babo, bayazazi ukuba kweli cala babeze ngokaBhomoyi abeSuthu nothi banomhlaba apha kweli lizwe. Kwa ukusuka apha le komane bathetha ngayo asiyo yabo, bayaphosisa bafikele kubaThembu bengamaphakathi kaBhomoyi
waphiwa elusuthu. Enkosi Mthembu. Nkosi kakhulu, Nkosi uThansizwe. Hey, liye labe kanti libalifitshane, ndiyaqonda uba ngabe iye yayile network le isokolisayo esabe kanti simfumana sekukude ukumkani. Kumkani yam ixesha lisitye kakhulu, mandibulele ngexesha lakho, kodwa ke mandikunike nje umzuzwana nje omncinci usivalelise. Sihambe. Ma ndibulele kakhulu umntana egazi. Ndibuhlungu nje uba into ezininzi andizivanga kakuhle, kodwa ke ndizawungena nje kwinkosi eyandulela le igqibela. Hayi, akandivanga kakuhle. Ndithe phezolo not nanini na. Bekukho uZolani Mkhiva kuChannel 405 ehamba nenkosi Mjadi. uZolani Mkhiva echaza ubana kuyakhalwa ziinkosi kuba kurecognizwe okanye kuqatshelwa ubukumkani bakwaZulu bodwa. Ezinye iinkosi aziqatshelwanga ngurhulumente. Ade athi ebethetha apho kuChannel 405. Okay, program uxolo kumkani. urhulumente ezilishumi qha. Okay. Sisithuko ke kuthi ke loo nto. Lelizwe lokhokho. Kumkani yam ndiyabetha. Mandiphinde ndinyathele kwinto ima ke kumkani, ima ke tatam. ngathi Unondaba uyandibetha apha, unondaba selefikile ezofunda iindaba zentsimbi yethoba. Mandibulele tata, ixesha lisikile. Enkosi kakhulu, sophinda sithethe wena, ndizokubamba ecaleni. makwande mntana enkosi. Right, masibaleke sikhangele unondaba uba ngaba uthini, nathatha nondaba. Ixesha kwisikhululo sakho iVisera FM intsimbi yethoba, iindaba zokugqibela zosuku nizifundelwa nguAyanda Mpatalala. Ndiyabulisa komphulaphula ekhaya. Umasipala ombaxa iBuffalo City Metro kuqinisekisile ukuba bathatha amanyathelo ngokuchasene nesakhiwo esingekho mthethweni kunye nokuqhuba kwaso sisebenza eScenery Park, okukulandela isehlo sabantwana ababhubha kwindawo yentselo enyobeni abangama-21 kunyaka ophelileyo. Nalapha amapolisa ale metro iqhuba uphando ngokusebenza kweli shishini lendawo yentselo. Ngokwengxelo kufunyaniswe ukuba akukho sicwangciso sokwakha esivunyiweyo ngulo masipala, ngoko ke le ndawo yasenyobeni yokhiwe ngokungekho mthethweni ngokuchasene necandelo lesine lokuqala lomthetho wesizwe imigaqo yezakhiwo kunye nemigangatho yokwakha ka-103 ka-1977. Nto leyo ke isikhokhele into yokubana siyinike uxwebhu abanini balaa ndawo into yokubana bakomplaye ngomthetho wethu, bayeke ukushishina kuze okwesibini balungise laa nto bayenzileyo yokuthi bakhe ngaphandle kwemvume zikamasipala. Silindele into yokubana bayenze loo nto leyo, bayichithe futhi laa nto bayakhileyo phaya kwenzele into yokubana izokuhambelana ngokwemithetho yethu. Ukuba ngaba ayenzeki loo nto, siza kulandela ii-bylaws zethu nezinye imithetho ezisikhokhelisa into yokubana senze njani na xa umntu ekhe ngokungekho semthethweni kwaye engafuni usichitha ngokwakhe isakhiwo. Akhona ke amandla asizinikwayo Beziphume ngobuninzi izikolo ezenza i-coding and roboting ngengcobo kumasipala wasekuhlaleni Dr. E.P. Xoma kuyokuzimaza ukhuphiswano belubanjelwe e-Resource Centre eNgcobo, apho izikolo ezithe zaphumelela zijonge ukuya kwedolophu yaseCofimvaba kumasipala intsika yethu. Ukanti abafundi abathathe inxaxheba kolu khuphiswano bathi bukhona ubunzima xa kusenziwa oku kuba bafunda nzulu ngokusebenza kobuchwepheshe bale mihla, ingakumbi ikhompyutha nefuna umntu ozimiseleyo. Ndize apha kwi-competition kuba ndifunda nangee-laptops, kodwa endlini sicela uba nazo ii-laptops. So i-robotic and coding yinto emnandi, iyafundisa uba how you use i-laptop and uyakwazi uwina izinto kwi-robotics and coding, like uyiwine irobhothi nawe uzenzele kokwenu izinto. And abanye bona benza into engathi basolva ii-puzzles. I-coding ne-robotics imandi yinto xa ukode irobot, ii-tanks nezinye izinto ze-debugging. Uyithi xa udibhaga wona uba into akazeka uba wenza imisteki uyilungise. Inkundla kamantyi yengingqi kwidolophu yaseKatkati igwebe ommi welizwe laseLesotho iminyaka 10 ethothoza eziseleni. uTebogo Litso oneminyaka engama-56 ugwetyelwe ukuba imfuyo kutyholwa ngelithi lo mmi welizwe laseLesotho kweli loMzantsi Afrika ngokungekho mthetho waba igusha ezili-159 kwifama yaseHighling. Othethela igunya bantu lezotshutshiso eMpuma Koloni nguLuxolo Tyali.
Okugwetya kwalo mmi waseLesotho nobelapha elizweni ngokungekho semthethweni kuziziphumo nesigqibo samacebo omtshutshiso ongameleyo apha eMpuma Koloni okulwa nolwaphulo-mthetho lobututu bemfuyo ngendlela enye nolwaphulo-mthetho olucetyiweyo, organized crime ngokutsho. Ulwabiwo lwemfuyo lukwiphondo oloyikisayo kakhulu kweli phondo, nalapho uluntu oluninzi luxhomekeke kwemfuyo ukuba lisiphilise. Kungeso sizathu ke sisithi silutshutshiso sizimisele ukucela iinkundla ukuba zinike izigwebo eziqatha kubo bonke abenzi bobubi, ukwenzela ukuba nabo basacinga ukuba bangene kulo mkhwa bangabisangena. Kuvunyelwene ngelithi zizakrwelwa iindlela ezingahambekiyo kowa-22 eTsitsikamma kumasipala wasekuhlaleni iNokhem Gijima, oku kuzana njengoko abahlali baseTsitsikamma bathi badlulisa ngoxwebhu lwezikhalazo becela ungenelelo lukamasipala kwezi ndlela, nalapho oku kuvele kwintlanganiso ebikhwetywe licandelo lakwa-Technical Services apho kuza kuthi kulungiswe umgama ka-5 kilometers kwiwadi nganye ethe yafaka isikhalazo seendlela ezimbi. Omnye wabahlali uMnumzana uMalizolo Mapeyi uyanaba. The manager kwa-civil engineering mentioned that iindlela zase-Whitley they need to be reconstructed. It's not for maintenance. Then he mentioned ezilali iZulumema, Romanslaagte, Yonda, Ikeni, Tsitsikamma, Mthwakazi, Ekuphumleni, Sada, Ncamngeni. And then he mentioned into yale financial year ka-2024-2025 that in that financial year they're going to use a cluster approach. There is a disaster fund ibiklenyiwe after floods, and then they're going to tap on it to try and